Puare mai je la citât cjavestre e soce, la citât prepotente. No à mai volût scoltâ l'invît, no à mai volude acetâ la corezion. No à metude intal Signôr la sô fidance, no si è svicinade al so Diu. I siei princips dentri di jê a son tant che leons ch'a rugnin, i siei judiçs tant che i lôfs sore sere, che no àn slambrât nuie di buinore in ca. I siei profetis a son vantons, oms plens di falsetât. I siei predis a profanin lis robis santis, a van cuintri i delets. Il Signôr just al è framieç di jê, lui nol fâs tristeris. A buinore al mande fûr il so decret, che nol discjât cul rivâ de lûs. Il trist, però, nol cognòs vergogne. O ai svinidrîts i popui, a son stadis drumadis lis lôr toressis, o ai fatis deventâ desertis lis lôr stradis, par li nol passe nancje un. A son stadis rafadis lis lôr citâts, nissun nol vîf plui aventi. O pensavi: almancul tu, tu mi temarâs, tu ti lassarâs coregi dal sigûr. No podaran scomparî dai siei voi dutis lis visitis che jo i ai fatis. Sì, la fe, e àn spesseât a corompi dutis lis lôr voris. Pa la cuâl spietaitmi, sentence dal Signôr, la dì che o jevarai sù a incolpâus. Propit, o ai decidût di tirâ dongje i forescj, di clamâ adun i reams, par strucjâ sore di vualtris la mê rabie, dut il fogôr de mê ire. Propit, cul fûc de mê passion o consumarai dute la tiare. Propit, in chê volte ur darai ai forescj lavris monts, par che ducj a clamin il non dal Signôr, par che lu servissin sot dal stes jôf. De rive dai flums de Etiopie, fin tai ultins cjantons de tramontane, a vignaran a puartâmi ufiertis. In chê dì no tu varâs plui ce vergognâti des tôs voris che tu âs fatis cuintri di me, parcè che in chê volte jo o gjavarai dal to grim i tiei superbeôs e i vantons, e tu le finissarâs di fâti viodi grande su la mê mont sante. O lassarai framieç di te un popul puar e sclet, che al cirarà ripâr tal non dal Signôr, il rest di Israel. No fasaran plui tristeris e no disaran plui falsetâts. No si cjatarà plui su la lôr bocje une lenghe bausarie. A passonaran e a polsaran cence che nissun no ur fasi malegraciis. Gjolt, fie di Sion, indalegriti, Israel. Sta contente e gjolt cun dut il cûr, fie di Gjerusalem. Il Signôr al à parât sù i decrets de tô condane, al à fat il to nemì par une altre strade. Il Signôr, re di Israel, al è framieç di te. No sta vê plui pôre di disgraciis. In chê dì si disarà a Gjerusalem: No sta vê pôre, Sion, no sta lassâti colâ i braçs. Il Signôr, to Diu, al è framieç di te. Lui al è un vorîr che al salve. Lui al scriularà di gjonde par te. Ti tornarà a fâ gnove pal so benvolê, al saltarà par te scriulant come tai dîs di fieste. O ai tirade vie di te la disgracie, o ai gjavade di te la vergogne. Ve, o fruçarai in chê dì dut chê che ti tibiin. O salvarai chel che al çotee, e o tirarai dongje chel che al è straviât. Ur fasarai vê laude e inomine, par dut là che a jerin stâts sblefâts. In chê volte o sarai jo denant di vualtris, in chê volte jo us fasarai polsâ, us fasarai vê laut e inomine, framieç di ducj i popui de tiare. Cuant che denant dai vuestris voi o varai finît di tornâus a meti in sest, al dîs il Signôr.